Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Jamaah dimanapun berada Jangan lupa dukung dan tonton terus Channel Masjid Agung Attaqwa Kota Cani Tonton, subscribe, like, share, and comment Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين ورحمة الله للعالمين قال الله كَمَا كُتِبَ عَلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ" وقال تعالى في الآية الأخرى: (وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي إِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ إِلَّا مَا رَحِمَ رَبِّي) وقال الْكَيِّسُ مَنْ دَنَا نَفْسَهُ وَعَمِلَ لِمَا بَعْدَ الْمَوْتِ صدق الله صدق الله العلي العظيم وصدق النبي الأمين ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين شكر الحمد لله sampai pada malam ini malam yang ke-27 kalau kita orang Kutacani menamainya sebagai malam lamni tidak sedikit ulama yang berpendapat bahwasannya kemungkinan besar pada malam ini jatuhnya malam Lailatul Qadar. Maka daripada itu besar pula harapan kita kepada Allah agar dijadikan di antara hambanya yang mendapatkan kemuliaan malam Lailatul Qadar. Allahumma ja'alna mimman sama Ramadhana kullahu wa mimman adraka lailatal qadar ya rabbal alamin hadirin jamaah salat isya dan tarawih yang berbahagia ramadan adalah proses di mana harapan kita ketika keluar dari ramadan atau bahkan sebelum keluar dari Ramadan kita termasuk dari hamba Allah minal a'idin al faizin yaitu termasuk dari golongan hamba Allah yang telah kembali kepada fitrah suci bersih daripada dosa dan suci bersih pula jiwanya hatinya dari sifat-sifat yang tidak terpuji dan dari penyakit-penyakit yang sering kali mengindam di dalam hati, yang mana pada kebiasaannya segala sifat buruk tersebut, penyakit yang melekat di dalam hati seseorang, itu dikarenakan adanya bisikan-bisikan negatif. Dari dalam dirinya, yang terbesar adalah bisikan dari hawa nafsunya sendiri. Maka, di sini perlu bagi kita tazkiyatun nafsi, yaitu mensucikan jiwa kita, mengembalikan keadaan jiwa kita, sebagaimana keadaan jiwa kita baru dilahirkan ke dunia suci bersih. Adapun tasdiyatun nafsi dengan mengosongkan jiwa dari sifat-sifat yang tercela dan mengisinya dengan sifat-sifat yang mulia. Hadirin jamaah salat Isya dan tarawih yang Kalaulah kita pahami bahwasanya segala keburukan tersebut sifat yang tercela tersebut, keburukan-keburukan yang melekat di dalam hati itu terbiasa, itu biasanya bersumber dari hawa nafsu kita sendiri. Maka dalam hal ini Ulama menyampaikan beberapa hal yang bisa menjadi sarana, yang bisa menjadi jembatan bagi kita untuk mensucikan hati tersebut, untuk mensucikan jiwa tersebut. Di antaranya adalah dengan berpuasa. Ulama di antaranya yang mengatakan hal tersebut Al Imam Abu Nuaim Al Aswahani dalam kitabnya Heliatul Aulia mengatakan bahwasannya puasa berpotensi bisa menjadi jembatan atau sarana kita untuk mensucikan diri. Pertanyaannya, bagaimana bisa puasa menjadi sarana bagi kita untuk mensucikan diri sebagaimana yang kita ketahui ibadah puasa adalah ibadah yang sangat luar biasa erat hubungannya dengan bagaimana mengekang hawa nafsu yang ada di dalam dirinya kalau di luar puasa kata nafsu makan ini enak makan Minum itu segar minum, lakukan ini mantap lakukan, tidak ada batasan. Namun ketika berpuasa, jangankan hal-hal yang tersebut, bahkan beberapa hal yang halal pun itu ditahan ketika berpuasa. Maka dalam hal ini, puasa berpotensi mensucikan jiwa. Dengan apa, yaitu dengan mengekang hawa nafsu yang berada pada diri kita, hadirin, jamaah, salat Aisyah, dan terawih yang berbahagia. Maka, pada kesempatan di akhir Ramadan ini, marilah kita menjadikan puasa sebagai sarana untuk mensucikan hati yaitu dengan bukan sekedar menahan lapar dan haus dipuasakan pula matanya dengan tidak melihat yang haram dipuasakan pula telinganya dengan tidak melihat yang haram dipuasakan pula lisannya dengan tidak membicarakan yang tidak berfaedah apalagi yang haram begitu pula dengan seluruh jasa ketika pengekangan pengendalian hawa nafsu itu telah terjadi latihannya dalam puasa maka jiwa pun akan semakin suci hati pun akan semakin bersih yang efeknya Apabila hati telah bersih, hal itu akan tercerminkan dalam kelakuan kita sehari-hari. Baik kelakuan kita itu mencerminkan hatinya baik, buruk kelakuan kita itu mencerminkan hatinya yang buruk. Karena kata Nabi, ala inna fil Idza salaha salahal jasad kullu wa idza fasadat fasadal jasad kullu ala wahia alqalb aw kamaqal ketahuilah dalam jasad manusia ada segumpal darah yang mana segumpal darah ini menjadi inti apabila baik segumpal darah tersebut maka baik pula seluruh jasadnya Sebaliknya Apabila buruk rusak Segumpal darah tersebut Maka rusak pula lah Seluruh jasanya Ala wahya al-qad Ketahuilah Segumpal darah itu Yang bernama hati Maka di pengakhir Ramadan ini Marilah kita menjadikan Puasa Sebagai sarana Mensucikan jiwa dengan mengekang dengan mengendalikan hawa nafsu yang ada di dalam diri kita. Mudah-mudahan kita termasuk hamba Allah yang beruntung dengan bisa dengan sanggup mensucikan jiwa sehingga kita kelak berjumpa dengan Allah di hadapan Allah dengan keadaan yang terhormat bukan dalam keadaan yang terhina illa man hata Allah bi qalbin salim hadanallahu wa iyahu ajmain assalamu